Good morning, Funka Hamzatono no. Aisha YouTube bo by patal kanya ni space no goi. Bekhatong mali ani bekhat ana ang mai muso khiliya heng thanga bini a kok nong no khnawoi. Botam mane belai khino politics krengda hanjang ma klai khana belai ko krengoi da BJP bo bono vice president rekha saimanliya. Bubagrano botam tam saka tamni sate ka bubagrano hansao product mane motha soital kotor tatal sanai kotor tei bini kuno krui ama hairok mene bosao inke mane chikon party ya chikon MDC product mane u amti hage gum bini tamne bukhawo jolimani abo bini basatoi boti khlai bini koktoi abo sai sijabai tongo inke kaisa nang ang no kaisa no bai patal kanya no ang mane nang ang no nang sialengya nang siwa haipano ngasuk tam sanai kaisa borok ni ohongkar ni tonglena a ohongkar nasuk tawan suli BJP party o vice president nang khaka hamko kintu bubagra o eksomoyo national party ni congress ni arani bo abongi phajak president ni phajak tin nang ta khakadi je bubagra MDC mani abo chikon hin ta khakadi ke abo TIPRA sarok songo nung tam saka bubagra product support khayo ingata TIPRA len ingata TIPRA len nayani saw ang mono kaisa no sanamu songo omo greater TIPRA len bubagra ni demand ya omo ongkha kaisa TIPRA sarok ni demand TIPRA sarok naimani abo hai ek somoyo nungbo naikha nungbo khosa TIPRA sangui nungbo chini has chini sason hinai o oroni tahna Bangladesh go back hinai a slogan rene nungbo ek somoyo a TIPRA sangui nungbo abono chini TIPRA sarok ni bokhaw nungbo asai rekha phiaba nung asai rewani pore nung saksana askal leader kotor ungjakha nung TIPRA sarok no ni supporter rok nung sangmangya leader kotor ni jaga najugo sin nung aro nung bakhlaisiwo phia bubagra ke haya bojefru congress ni president tongo loglogin TIPRA sarok ni kubai kokma saya resign rekha phaikya chikon nung phaikya tangi hinke dofana hamjangmani bagui phiaba nung hai khoroksa tini sijak nujak leader nani saksang gosine boroi bubagra ni a hamjakma a secretary person nugya phiaba singro srai nugo nung je thangmani BJP o thangmani nini kamsaka kok panjibe kaisa kok tongo luber papen mitu mahai nung nini mane jora painai haise nung asuk aba hake nung overcock nung asuk mane exciting nung asuk overcock ta sari nini abo belai kheno tamnai nung saksak ni respect nin track nung kamai tongo nini saksak ni track nung kamai tongo abon bagai nung tini omti hike amang chimang kok ta alang palang sawi tongka nang kaisa no mutu khaira musungo bubagra support chini bubagra bosawo bokroksa borok TIPRA borok mini bo support ojako asu nung saksak leader kotor ni aba hake nung wansukna kogya borok mono wansukis nang nung bukhuk bai sama baya borok mono wansukui leader hingke nung leader kmai hingke TIPRA sarok bubagra no sing hamjago sing leader nungo nung mani di mani athum bubagra saksak gosia phano sing bono leader ni gosio tangi hindi borok kotorok borok kolo kotorok borok hambal jinis rok koni ne borok koni saksang no kotor gosia phiaba tini ning hai tamnai rabon ni character ning thani nukjakha tangi hindi ning je jaga party khlayo arani ideology arani character bai nini je okok samani abonu shoot khai ke haisi tei nung tawan sokdi politics nung simi siwo hinai baratni songboya nung simi siwo tawan sokdi kwbangma nono tak kari mane kwbangma TIPRA motham puri tongo phaida haji bwskango challenge tongo.